สวัสดีครับสวัสดีค่ะลูกวันนี้เป็นการพูดคุยสัมภาษณ์เจาะใจคนที่เป็นเจ้าของรางวัลโนเบลสาขาเศรษฐศาสตร์ต้องถือว่าเป็นนักเศรษฐศาสตร์ระดับโลกพูดอะไรแสดงความเห็นอย่างไรคนจะต้องฟังและบังเอิญเนี่ยเป็นคนที่มีความคิดแปลกแหวกแนวไปด้วยคือจะไม่ไปตามกระแสของระบบทุนนิยมบทบาทอเมริกาที่ใหญ่หลวงเท่าไหร่ฉะนั้นพอวิเคราะห์เรื่องวิกฤตเศรษฐกิจเนี่ยต้องฟังคนอย่างโจเซฟสติกลิสคนนี้ครับแล้วเท่าที่คุณสุวิชัยได้คุยกับเขาเนี่ยตกลงเขาเป็นชอบทุนนิยมเขาเป็นสังคมนิยมเลยหรือเปล่าคะเพราะว่าหลายครั้งเนี่ยโจเซฟสติกลิสก็จะมีแนวคิดที่ไม่ค่อยเชื่ออย่างเช่นเรื่องของ invisible hand ของอาดัมสมิธถูกไหมเขาไม่เชื่อตัวเลข GDP ด้วยซ้ำไปเรื่องตลาดว่ากลไกตลาดทำเองเขาบอกไม่จริงไม่เชื่อตกลงเขายังไงเขาเป็นก็ไม่มีแนวไม่ถึงแนวเป็นสังคมนิยมหรอกครับถ้าเป็นนักเศรษฐศาสตร์อเมริกันเนี่ยจะไม่มีคำว่าเป็นนักสังคมนิยมอย่างโอบามานี่เอาเงินของประชาชนเข้าไปอุ้มแบงก์เข้าไปซื้อหุ้นของเอกชนขนาดนั้นเนี่ยก็ยังไม่ใช่โซเชียลิสต์ So is Obama a socialist? Oh, definitely not. Some people have joked what has happened is been called socialism American style. But my Chinese friends tell me, no, this is not socialism because socialism cares about people, ordinary people. Wow, yes. But when you're giving money to the richest Americans, that's not socialism. ที่น่าสนใจของสติกลิสเพราะว่าเขาเป็นคนที่กล้าวิพากษ์วิจารณ์นโยบายของอเมริกาถึงขั้นที่ว่าเขาบอกว่ามันจะไม่ใช่ตัว V นะคุณต้องดูให้ดีนะไอการฟื้นคราวนี้เนี่ยขึ้นไปตัว V แล้วมันจะลงมาอีกเป็นตัว W มากกว่า We talk about a W, which means a little bit of recovery, then things getting worse. Most people think of that really some version of a D of a W is the most likely. And the debate right now is will the next downward leg occur in 2010 or 2011? Very few people are seeing a robust recovery. แล้วก็ยังบอกด้วยครับว่าเอเชียเนี่ยจะไปหวังพึ่งอเมริกาฟื้นเลยเอาแล้วค่ะคุณเนี่ยจะไปให้มีการที่เขาเรียกว่าคัพเปิลอะเหมือนกับรถไฟเนี่ยนะครับแต่ละตู้เนี่ยมันจะต้องมีเหล็กขึงกันอยู่ใช่ไหมครับบอกว่าดีคัพเปิลซะเถอะคือถอดออกมาแล้วก็ต่างคนต่างเนี่ยหาทางออกกันดีกว่า Within Asia, you don't need the American market to recover. You can't rely on the American market, so you have no choice. Asia as a whole is doing very well. And now the big challenge is with all this growth within Asia to increase the domestic base of investment, consumption, stay open, but not dependent on the U.S. สิ่งที่เขาคิดเนี่ยน่าสนใจมากทำได้หรือไม่ได้มันอยู่ที่ว่าเราเองเนี่ยวิเคราะห์สิ่งที่เขาวิจารณ์แล้วมันเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหนถ้าคนอื่นเขามองนี่เป็นนักเศรษฐศาสตร์ระดับโลกมองว่าเอเชียประเทศไทยเนี่ยมีอนาคตที่แจ่มใสและเราเองกลับมองว่าเราแย่เนี่ยมันก็จะแปลกนะคุณวินารัตน์ใช่ค่ะแต่ด้วยความที่โจเซฟสติกลิสเขามองอะไรแบบนี้นะคะไม่เหมือนคนอื่นแล้วก็อาจจะค่อนข้างสวนกระแสเนี่ยที่อเมริกานี่เขาคงตัวเขาเองก็โดนวิพากษ์วิจารณ์เยอะเหมือนกันโอ้ใช่อย่าลืมก็เคยทำงานอยู่ World Bank เนี่ยคือสัญลักษณ์เป็นฐานที่มั่นของทุนนิยมระดับโลกเลยอ่ะแต่เขาก็ไปทะเลาะกันเองเขาไปทะเลาะกับประธานของ World Bank ก็เลยต้องออกมาแต่ออกมาเนี่ยทำไม่ได้รางวัลเศรษฐศาสตร์โนเบลแต่หนังสือเขาเขียนหลายเล่มเหมือนกันนะคะเล่มที่ดังๆเนี่ยก็อย่างเช่น globalization and its discontents หรือว่าจะเป็น making globalization work นะคะหรือว่าล่าสุด the $3 trillion war ก็คือเป็นการวิพากษ์วิจารณ์สหรัฐนะคะกับการทำสงครามนะคะว่าภาระในแง่ของการเงินเนี่ยไม่ได้ตกเฉพาะกับสหรัฐเท่านั้นแต่ว่าเป็นภาระของโลกด้วยค่ะโครงสร้างเศรษฐกิจของเราจริงๆเราสร้างความสามารถในการแข่งขันจริงๆเราสร้างตลาดในภูมิภาคเอเชียกันเองโดยไม่ต้องพึ่งพาสหรัฐหรือพึ่งพาแต่น้อยลงอย่างมีนัยสำคัญเนี่ยเป็นไปได้ครับ You've been to Thailand quite often. How do you look at Thailand's economy and what's the chances of recovery? So you have to protect yourself against the mismanagement
of financial policy in the United States. So you don't have confidence in President Obama, do you? Well, I have confidence in his heart. Only the heart, not the not the brain. Well, 10 years ago, you know about this. This is exactly what the IMF and the U.S. Treasury told all the banks to do. Yes. Close them up. Close them down. And in Thailand, they did that. In Indonesia, they did that. So this is double standard. Very clearly double standard. Fully decoupled because the growth in the past of Asia was very heavily dependent on exports to the United States. That's right. But it could become more decoupled. So, you might say at the margin, Asia can rely on itself for the increases in demand. Within Asia. Within Asia. You don't need the American market to recover. You can't rely on the American market, so you have no choice. The question is, you have a huge domestic potential. Right. You have a large population base. You have people who have been saving very heavily. Right. You have large demands for investment. So you have all the ingredients for a strong aggregate demand. You have a reservoir of savings that can help finance that demand. So, yes, it's very clear that you now have a diversified production base. You're not just producing textiles, you're producing everything, in fact. So why not? Every reason for growth in Asia to feed on itself. So do we need to do anything more to be really independent of the American economy? Well, yes, obviously you need all the economies in East Asia were export-oriented. Yes. Even especially China. Yes. So when you say export-oriented, well, you were export-oriented toward America. Yes. If you become more oriented to regional growth, that'll take some change in the structure. The goods you produce may not be the same goods as Americans want to consume. There may be more focus on the kinds of investment goods that you need for your own economy. So it will change the restructuring of marketing, of production. China, India, are they competitors or are they rivals or friends? I think that actually right now they have a high degree of complementarity. China has been producing more in the manufacturing. India exports have been in outsourcing and in high tech. Yes. So right now they've been going on two different, you might say, specializations. Right. I think going forward there will be more overlap. India does want to begin doing more manufacturing. China wants to do more of the outsourcing of the high tech, and the large market in Asia will provide other examples of that kind of differentiation. Hard to tell where it will be, but so in my mind, I view that as increasing the richness